Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu hari Lima, 16 hari bulan satu 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai enggau Pukai Iban enggau berita tu. Sarawak nyediaka 4 bilion ringgit ari baruh langgur pemansang Lupar ke-13 kena ngaga kuarters guna sama orang gawa perintah menua enggau perintah besai. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka rumah nya deka digaga baka apartmen. Udah nya masuk dalam rancangan 13, apa yang kita perlu kini itu ialah kita kongsi bersama. Even the state quarters pun teruk. DO kita, SAO kita ada mempunyai quarters yang... So what we do, we do a, macam apartment type. Apartment. Dan semua kemudahan ada, termasuk gym, kemudahan lah yang kita rekreasi dalam apa nama blok ya, kuasanya, dan pegawai kita termasuk federal boleh tinggal di sana di quarters. Nyediaka perengkaguna tu siti peminta laban mayuh kuarters ke endang udah bisi nyau lama sereta enda likun alai diau. Antara kandang endur ti deka disediaka perengkaguna tu iya nya Mulu, Limbang enggau Bintulu. Berbagai nya 50 buah rumah ngena teknologi baru deka digaga ba skim ngemesai ke genturung pendiau SPK Gedong Baru. Enggau agih belanja 22.6 juta ringgit, rumahnya deka disikap enggau panel solar kena ngelimat ke kuasa karan ba timpuh ti panjai. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka rega sebuah rumah ianya 155,000 ringgit. Pengguna ditulak subsidi 15,000 ringgit lalu deposit 10,000 ringgit deka dibayar perintah. Cik, saya beri option. Mungkin ada orang si mau solar panel, maunya si mau dah rugi dah. Ya sebelum padanya lah. Sudah je ada diskaun 30,000 bayar dengan 15 satu. Kalau nya mau panel, kita pola panel. Tapi untuk projek tu 50% saya cuba beri panel. 50% maknanya 25 unit. Dan balance 25 unit kalau nya mau pembeli mau kita pasang. Tapi untuk permulaannya kita beri option dengan orang. Ia masih kerja kutu ngagai media pengudah ngabas palan SPK Gedong Baru. Kelimpah hari Gedong, sekedar projek sama dan ngau dekat di Kemansang. Bas kedar kandang yang kaum Sungai Bedaun, Kabong, Simunjan, Kampung Tambirat, Sambir, Sandojaya, Beladin, Semok, Pusat, Daro, Sebuyo, Lawas, Terusan ngau Sibu. Projek ngagai rumah hari LCDA tu diandang tembu dengan suku ketiga tahun tu. Menteri Pengerai Dato' Seri Dr. Zulkifli Ahmad sudah berarti ke perambu ti dibatai ke Sapit Premier Sarawak. Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian bedau lama kuda. Yang madah Perintah Sarawak oleh mai semua perambu tu ngagai Sekretariat Besai MA 63. Dato' Seri Dr. Zulkifli madahka perkaranya oleh dibai ngagai unit perkara Sabah ngau Sarawak, Upis Menteri Besai ngambil diperundiang ngau sili agi. Hal-hal untuk penambahbaikan ya pengurusan hal-hal yang terkait dengan MA63 ini pada saya adalah sangat positif untuk kita pertimbangkan bagi mendapat satu yang lebih baik, lebih berkesan ya. So cadangan-cadangan seperti ini pastinya boleh kita pertimbangkan dan kita majukan ya. Kerana khasnya kerana kita sudah ada seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab langsung tentang hal-hal Sabah dan Sarawak MA63 itu. Yang masuk ke Jakarta maya dirandau pengarang berita, pengudah menjadi ke klinik pengerai Siburan. Dulu lagi hari itu, Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian beri langgur penemu ngambil Komiti Teknikal Majlis Tindakan Pelaksana Perjanjian Malaysia 1963 MTPMA 63 dipasuk Upis Menteri Wang ngau Unit Langgur Pemansang Ekonomi nungi ke cara pemandu mana kena mutar ke sekedar perkara berkaur dengan sektor pengerai di Sarawak. Kenang perkara bukai Dato' Seri Dr. Zulkifli madahka Upis Menteri Pengerai KKM sedia meri bantu lengkas ngagai waris dua ekor Melaki Mini tidak temu berbadi nyawa baru masida di Sri Aman berdalama kudah. Tuk lebih lagi sukong psikologi ngagai bala anak niang. Saya mahu rakamkan pertama dahulu ya, ucapan takziah ya, yang sangat mendalam, our profoundest condolences ya, kepada keluarga ini, the extended family yang kematian ayah dan ibu pasangan ini sangat tragis ya. Meninggalkan tiga orang anak ya, dan ya, kita berbincang tadi ya, saya bersama dengan Deputi Timbalan dan juga pengarah JKN Negeri Sarawak untuk ya, segera diambil beberapa tindakan, dan saya yakin Dr. V, Dr. Veronica juga akan mengambil tindakan. Pastinya itu pertama yang mustahak anak pada anak-anak yang mengalami ya, kejutan tragis ini, the bereavement, dan suasana itu perlu ditangani segera. Dato Sri Dr. Zulkifli masuk ke Jakarta ngagai pemerintah di Serian, Sarawak. Kena hari 3 tu tadi, dua ikut melaki bini kegawaknya di kepala pengajar ngau nurse ditemu berbadi nyawa barumah seduaya. Perintah Sarawak dekat ngemansang ke mayu agi Palan Pentadbiran Bersepadu di serata menua tu. Sekretariat Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Masuki mereka pengawal ngagak mayu bengkak upis perintah Basiti Endur tu dekat ngemudah ke rakyat gulia ke bantu perintah Basiti Endur aja. Atu tu mega oleh ngangkat ke pemanah ngau penyikar sistem ngenatai ke servis perintah serta dekatnya di model besar pemansang pentadbiran Dudi Harila. Itu yang saya nyatakan semasa amanat Premier tempoh hari bahawa kita sedang merancang sekarang dan akan laksanakan banyak pusat pentadbiran yang akan menempatkan jabatan-jabatan kerajaan di satu sempat, satu pusat supaya rakyat senang mendapat perkhidmatan daripada kerajaan. Yang mana inisiatif tu setiap ngajulu ati Premier Sarawak tidak negap ke sistem mengenatai ke servis perintah kelebih lagi bakandang menua pesisir. Yang masuk ke Jakarta pengudah ngemata ke pengawal nyerah ke permit menduduki bangunan Palan Pentadbiran Perintah Sarawak di Peliliah Tanjung Manis. Bangunan 16 tingkat tu dekalai sekedai agensi besar yang kaum Upis Peliliah Tanjung Manis, Upis Memasang Kayu Ramu Sarawak, Agensi Pemasang Data Rajang Rada serta Majlis Daerah Tanjung Manis dengan Majlis Daerah Matudaro. Berbagainya Sapi Menteri Langgur Pemasang Negeri Pengatur Tanah Korang Pemenua Sarawak Dato' Lian Talis Saleh. Mereka komitmen dengan kerjasama semua orang. Berguna benar kena ngelekas ke pengawal mindah ke UPIS serta nentukan penggunaannya oleh beroperasi semua hendak lama lagi. Klinik Pengerai Serian Bangsa 3. Kediatu sudah beroperasinya nanda ke Siti Agi pemansang ke berguna bendar. Pemawa ngangkat ke pemanas servis pengerai bakandang menuanya. Kabar Parlimen Serian Dato' Sri Richard Rio Jai Madah, klinik kedibukanya nyadi siti sejarah serta dianti-anti peranak menuanya. Klinik kedibuka tu mega oleh ngurang ke penyekut Hospital Serian, kelebih lagi bas servis pesakit luar. I fought very very hard for this clinic in Parliament. So selain dari itu, of course, as I said, hari ini merupakan hari bersejarah, number one, number two, dan antara hari yang sangat gembira untuk kita di kawasan Parlimen Serian. A new era has been opened in Serian. In other words, it will help to reduce the workload that has been all the while been carried out by Serian Hospital. Berbagainya Adun Bukit Semuja, John Ilus, meri terima kasih ngagai perintah besar Laban Udah berjalan ke perujiannya. Hari ini kita dapat melihat bahawa perkembangan ataupun dari segi pembangunan, khususnya pembangunan insan dari segi healthcare, dapat kita lihat di Serian inilah. So with that, I would like to say thank you to the federal government, especially the ministers himself and then our MP who has fought all the while for this clinic. Then we are very very happy and we are considered very fortunate to have this clinic. Klinik Pengerai Serian di Penyadika, Menteri Pengerai, Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad. Berangkat berjalan ke pengawal kena 7 hari bulan 4 tahun 2025, kliniknya digagal ngena ungkus 23.9 juta ringgit serta ulia alai 300 nyentuh 500 pesakit dalam sehari. Pengawal nyerah ke projek Kampung Angkat Badani di Kampung Buntal beri penguntung agar rakyat di menua pesisir bakandang menuanya. Kemandang ke pengibu perintah besar tidak dipercalaikan dengan Upis Menteri Pemansang Orindo, Ruang Bilik Angaraban Bangsa KPWKM. Dikenal nentu ke pemansang dan pengelantang rakyat diatur kau silia. Seiring dengan objektifnya, pelaksanaan Kampung Angkat Madani KPWKM memberi tumpuan kepada penyediaan infrastruktur yang dapat menyumbang kepada pembangunan sosial, ekonomi dan kesejahteraan komuniti, terutamanya di Kampung Buntal ini. Dato Sri Nancy masuk ke jaku tu maya pengawa nyerahka projek Kampung Angkat Berani di Kampung Buntal Santubong di Kuching kemari. KPWKM nengah unit pemansang udah bejalaika pengawa ngangkatka pemanah Dewan Seberguna Kampung Buntal ngena ungkus semak RM1 juta. Projek Kampung Angkat Madani siti ari inisiatif nasional ke ditubuh Menteri Besai enggau tuju kena negapka agi pengawa ngenataika servis perintah dengan cara pemansang ti meruan meri empas ti tinggi sereta bepelasarka peminta ke bendar ari peranak menua nya. Projek ngangkat baru Rumah Panjai Selunsin Pakan ke diatu udah tembu mai pengelantang ngagai peranak menua nya. Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikon madahka projek nya digaga enggau ungkus RM770,000 ngena agi belanja ari Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak. Agi belanja nengah program Bantu Esat Angus Rumah BEKR bagi menua Serikai tu kena ngaga baru rumah panjai 11 pintu ti angus ba taun 2023 ianya sehari sebedau Hari Gawai. Tan Sri William Mawan ke mega penyanding penemu Opis Premier Sarawak madah, bantu diberi ngagai peranak menua nya kenyau hari keterubah nya ngayanka penyikar mayuh bengkah agensi ti bekaul. When it involve emergency things, you need time as the essence. You have to be cepat, you have to be timely. Iya masih ke jaku tu ngagai media pengudah nyerah ke kunci ngagai tuai rumah panjai nya di Pakan kemari. Rumah panjai 11 pintu tu tembu digaga kena 14 hari bulan 12 tu tadi. Berbagai ia deka meri sukung ngagai pengawa peranak rumah panjai tu. Ngaga peminta loan rumah ari Opis Pemansang Perumahan Sarawak SDC kena ngangkat ke pemanah rumah panjai tu. Projek ngadu ke parit ba rumah panjai Meriang Anak Iba. Udah tembu ke alai tu mantu ngurang ke risiko bah ngenyit nyadi ba kandang endurnya. Projeknya dipejalai ari baruh Program Transformasi Menua Pesisir RTP Dun Jepak. Adun Jepak Iskandar Turki madah ke rumah panjai 28 pintunya. Sebelah tu suah betapi penanggur pejalai air kelebih agi maya hujan lebat. Yang mana projek ini dapat disiapkan dalam tempoh 3 bulan dan kos untuk pembinaan parit ini adalah 200,000. Yang masih kerja kutu ngagai RTM pengudah pengawal nyerah ke sistem parit Rumah Panjang Meriang Anak Iba kemari. Berbangannya peranak menua tu dipinta seluran berarti ke pengawal ngadu ke parit kena nentu ke ia meruan mana serta nak sumbat ngambil uliah nyeliah bah ngenyit nyadi ba kandang menua tu. Sida ti kena bah di Pelilih Tatau dan nerima bantu pemakai. Batunya diserah ke Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Tatau ngena sawut mayuh bengkah agensi. Rumah panjai tu ianya Rumah Genta Anak Insur, Rumah Was Anak Janting, Rumah Kennedy Anak Chulo, Rumah Nyalang Anak Natang, dengan Rumah Iki Anak Geraji. JPBD Tatau madah ke jalai tama ngagai semua rumah panjai tu agi ampuh lalu bantu pemakai mujur diserah ke ngagai tuai rumah ngau pengari peranak menua nyempu. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi itu. Salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevidian madah ke diri mupo dulu.